This na Ọmọmebo come house, come meet woman for your house. Una dey look am. This na Ọmọmebo. Mr. Don Prince. Yeah. Wẹ ni clear emwa na, wọn vbe a ta ẹre nodẹ because ẹmwẹ ọmọ mwẹ guẹ, I ma explain ma wẹ, emwa ni vbe rẹn, ọ vbe explain ma wẹ. Ubẹghe this particular picture you show now, how e take play, make I explain to you. I dey house wey dey carry this woman come. I dey house. No be say I go out. I no dey get where I dey go. You understand me? After shop, I dey enter house. That time, quarrel don already dey. Why I tell this man say, I no wan dey follow you dey operate your shop again. I wan work. You understand me? Make I still dey get money. Because that shop of a thing we dey see all the time. Come be like say the see finish wan come too much. Nothing like maybe dey work, make you still dey do your shop. So that we can have a gbami, have a migo daji. You understand? So, because you no dey pay me for the shop. So, I come dey house. E get one day. Ọmọ mi wey fear your nu. Oga, e jere onya gbe store ni, eh? Esther, all the old money, na Esther go dey collect all of them. If na Jerry get that kind store, all the old money, na Esther go dey collect am. My sister, continue. I no dey see money for eye. Only if we just sell money dey casa, the one wey enter machine. Nobody even dey use cash dey pay again. Na bank card everybody dey use this time, you understand? So, when the quarrel don start, this man character, the insult was too much. Like, emwi ne ọ ta ladian vbe unu, ọ rrọọ gbe, ọ sọnnọ vbe ọ. You understand? A ka ghe ni small thing. Ashawo, wa ni ke France rre, iran wẹ Senegal wa, ashawo wa hiẹn, Gogobiri, wẹ ni Iyore ya wẹ, ekue show Gogobiri nọ, u vbe evba ni. You understand? So the man come dey use the language on me. Now I just come kukuma dey sleep for chair for parlour. So e get one day, this man enter house. Because that time his son with his girlfriend get issue. His son come dey our side. No be say e stay long o. Just for like few months, no reach 2 months. So I see one foul play for that house that day. Because me dey sleep for parlour, I no even dey mind him. I just dey parlour. Thanks. So, Bye, darling. Sorry, why gui? So I see one foul play for the house. I come say normal human being. I say this one no fit carry woman come meet me for house. When you know say I dey. I know say if I dey carry come o, if I travel, they dey tell me I dey know that one. I'm boss. Where? Where we TikTok. Baba, why gui? Sorry. So I fit dey see, I fit dey hear. If my things even dey lost for the house, like my weave on, that day they carry my 28 inches, they carry my cloth, many things, you know. I tell this man say my things dey miss for this house. Before we come know say they carry woman come. I even tell his sister say this one dey carry woman come house. You understand? So this day I dey house. I lie down for parlour. This man enter house after 3. When this man enter house, he open door 'cause parlour dey down. He pass, he enter, he go up. I no even hear two person footstep. Na only one person. When they carry this woman for back, take pass, climb step o, I don't know. You understand me? Then they enter up. So e no reach 10 minutes. Na person press bell. As they press bell, na police, because police don first come look for am. His son dey that time. Me no even know say his son no tell am. Why? Because me and him no dey call, we no dey call each other again. You understand? Ẹ i vbe vbiẹ owa, ẹ i vbiẹ odẹ, ọ ya vbiẹ. I vbe nọ ẹvbo wa yo, wa edeke ne u ye, I no even dey ask vbene imẹ ye, do wa ba ẹvbo bi, a ba wa wa na ya lẹ. I don already cross my mind say I no want again. If he wan do all those things wey dey pepper me, na the wrong person na him jam, no be me. You go dey sleep outside, you dey come in the morning, you dey do nene me, for me, no dey worry me. You understand? So, as police press bell, this man come from up, dey talk to police. Na police come tell am say make he come down. As the man come down, come hear say, ah, they say make dem come arrest am, come make dem bring am come station. Na dem take carry this man comot. When me say make I from window see wetin dey play, na I see say police put handcuff for him hand for back. They carry am enter inside bus, their car comot. Me come say, okay, make me go up. I bin don still continue my sleep o. I come say, no, make I go, but I dey see light dey reflect, all those kind things. As me say make me just enter our room, na I just meet this woman, no pants, no bra for inside bed. Na I take meet this woman, no pants, no bra, nothing. Ah. So I come see say the woman light for colour. I come think say maybe na one Kenyan girl wey dey carry. Why? Because David no dey care. Suriname o, Somalia o, Ghana o, anything, he no just get choice, he no get taste. You understand? 'Cause maybe na Annabelle, 'cause he dey friend one Kenyan girl, Annabelle. That's whether na Annabelle. Man, now you see this woman, I don see her face two times. I come shock say, "Ah, madam, you?" But the woman know me. David don introduce me to her, say, "I miss my woman." The woman come dey tell me about her own husband too. You understand me? So I come surprise. Na there I come tell am say, "Okay, madam, wear shirt make you comot," because when he meje, I no fit fight for David. Never for my life. So I see David with woman, I come dey follow the woman fight. No. Why I know say I dey with Bingo? You understand me? I no fit follow am fight. Now say make he wear cloth, make he comot. The woman was rude based on say David don already tell am my matter. The woman talk so many things, and really, na wetin happen between me and David, the problem wey we dey get. Na the woman come dey follow me dey drag, dey fight. I no even wear cloth. That's na handless na I wear, 'cause na summer period. I no wear pants, I no wear bra. Me naked, this woman, she don already naked for bed before, don vomit put for everywhere. You understand? Na so I take catch this woman. Wey I come take record am. Let's assume say the woman just still respect herself comot. I for no record am or all those kind stuff. You understand? The woman was rude based on say, be like say dem plan my enemy come house before. Wey be say David suppose to know say me and him, we marry for this country. You dey feel me? So na so this one take happen. I dey house when carry this woman come. No be say I go out, I no go anywhere. Na night around 3 something to 4 in the morning. Na this thing take place so. How you come dey for, who come vomit like this inside the room? Na the girl, the girl don smell, the girl see Morocco, igbo, eya guya, wo, wo, wa. The funny enough, when this girl vomit, this man go open wardrobe, he go carry my own cloth give this woman. Eh? When this girl vomit, he carry your cloth dey give this woman. Yes. He no give her. He no give her him own cloth. And the husband dey support. And Esther talk show him now wey, ọmọ mẹ bo, e Jerry ami boya uwẹ, e Jerry ami boya uwẹ wo wiẹ, e Jerry ami boya uwẹ wo ta, e Jerry ami boya uwẹ wa sọn, u gha ye wo wiẹ, e Jerry a uwẹ, and u gha complain yọ, ogun gha gbe iyu ẹ, ọvia gha gbe iyu ẹ, olokun ni nonugbe gha gbe iyu ẹ. Because when police come, so the woman come quick carry my cloth wear. So me come tell police say, "Ah, na my cloth na this woman wear." So let the woman come say na David give am, say because she vomit put for her own cloth wey she wear come. David no give am him own T-shirt, but like David T-shirt na me take dey sleep. He no give her him own T-shirt make she wear. He go open my own wardrobe, give her my own blouse, not even T-shirt, my own top, make the girl wear. Area even warm as here. Then they go pẹ̀lú when we to come back like, ni take me ya easy with her. Eh? Ọ wa lọghọ, ọ wa lọghọ. Enu wẹ miẹn vbe evba no be small thing o. Emwi ne ọ sunu, Jerry cannot, Esther Kpomo cannot accept this kind thing from Jerry. Our war. Beg ya. Esther cannot accept this kind thing from Jerry. My people, now see the way they explain now. Man wey be say he marry, he go dey carry different woman dey come house. The same man now, na him ex dey come meet now. Wọ́n bẹ okpia ni iran tie ẹbọ ne Jerry, okpia ni iran tie ẹbọ ne iran. Iran tie ẹbọ nẹ. Wẹ Esther, uwẹ ne ọmọ mẹ bo move on. Wẹ ma wẹ ne ex move on. Ex ma move on. Ọmọ mẹ bo na, tell wa na drag ovbi ẹre. Uba, this one no be woman wey be dey talk like that. A wa bi ju ẹvbo ẹrinmwi. Ghe de du wa, ya ize gbe dede na, oguọ gha gbe dede na vbe ẹrinmwi. Edede na, I ma ne ọmọ mwẹ bo a rre emwa, ya gha gbe, iran do ta ọmọ mwẹ bo mu edede na mẹ ne a gbe. Ghọre, ubẹghe ọmọ, ubẹghe edede dan na. Ya ize gbe edede na, eh? Edede na de by boyfriend, ex wa. Since wa wẹ na gbe edede, ya ize gbe edede na. Wẹ worry nẹ, ọmọ mwẹ bo ka wọ ghẹ nẹ. Ọmọ mwẹ bo, I ma ne ọ rre emwa ne a gbe edede na. U ma sa, ne I ka respect edede na nẹ. Wẹ ma miẹn anything. A wa bi ju ẹ. E move on gha gbe iju ẹvbo ẹrinmwi. A wa bi ra. Move on. Ọmọ mẹ ba move on. Ọmọ mẹ ba move on. David ma mu imẹ. Ọ ma collect bride price. They don collect bride price. Mu na ma mu, ma send ẹ. Egbọ ne tamu wa, eh. Egbọ ne emwi, eh. Ọ return the bride price, ọ guọghọ ekia vbe owa ni ebu David ya so. Ọ return the bride price, ọ mu okpia je vbe ọ guọghọ ekia vbe evba. Wa so, wa vbe miẹn anything, wa vbe lucky wẹ okhuo ne ọmọ mẹ bo, na woman wey dey respect herself. If na some women, the way they use that as they do content, na because say this man dey do content. Ọ guọghọ ekia vbe owa ni ebu ede. Ọmọ ni okpia ladian sef, ọ guọghọ ekia vba, but she just want to live low key. Okay, she just want to live low key. If na some women wey be say their head no dey house. If na some women wey their head no dey house, your brother go carry depression. Ọ mu depression. E bed ọghẹ, a guọghọ aviẹn. A wa bi yu. Hello? Hello? Wait, talk to us. For real. Wẹ mẹ tọ ọmọ mẹ bo ku. Ẹ wa na ti miẹn, ẹ wa na ti wẹ nu wa wu na. Ọmọ mẹ bo ku wa na ti wẹ ni. If na some women, asalu uwẹ David uwẹ, evba ni, wẹ mẹ ne ọmọ mẹ bo na ku nọ. Nọ na ku nọ. A guọghọ ekia vbe owa ni ebu ede. Ebu ede. Go ask question. Wẹ mẹ nọ na ku nọ. Nọ na ku nọ. Ọ gha ru wẹ nọ Esther, enu wẹ a ru Jerry ye, Jerry miovbe. Jerry miovbe, wa ladian, wa ru rubbish, wa fi wẹ te wa support. Wa gia suẹn di, wa gia continue na. Wa wẹ te wa support. Ẹmwata ọ ma ti ta. Ọdọ ọmwẹ mu gbẹzọ. Esther vbe Jerry ma ti guan yọ, the peace a ya rre owa, iran na destroy the home. Ọ wẹ irẹn kọn lele okpia, a wa bi ju ẹvbo emwi. A market na. Bẹghe ọdiọn ne u vbe a kpe vbe nodẹ, because I to rre. I ghẹ Esther, bẹtẹ na I ghẹ vbe ne ọ vbe na, I ghẹ Esther. I mean, no, ọ wa sọn ni mẹ, you understand? Esther sọn ni mẹ, I ghẹ Esther. Bẹtẹ na I wa ghẹ ẹre. Ọ i vbe ọdiọn ne u gha kpe vbe nodẹ. Abo wiẹ ne ọ na wẹ that ọmọ mẹ bo pikin go come dey carry woman for David house. Baba o, Mister, a gha ọmọ dọ, ẹ wọ da form mistake, a si eji. Ọ da fọ wẹ nọ. Mẹ mẹ nọ vbe nọ, understand? Ọmọ mẹ bo, emwi iran ne uwẹ talọ, ẹghẹ ne uwẹ ya bẹghe, ọni ya wẹ ya ghi iran jealous uwẹ, kpe iran ke jealous uwẹ, iran ghi ka na. Iran ghi Ọmọ ni mẹ nọ gha complain yi. E Jerry, ovbi Esther gu e Jerry rre owa vba. Vbọzẹ ne Jerry ma na khama ovbi Esther ne ọ fi Esther fua? Okay. Ne ọ fi, vbọzẹ ne Jerry ma na khama Esther ne ọ fi ovbi ẹre fua? Ne ọ biẹ ne Sato. But ọ gu iran, ọ sẹ gbe so iran guan. Ifi wẹ ọ da yọn iran khin. You understand? Ologogoro nọ. Ọ sẹ ne mobọ kemwi ne ọ ta ye emwi. U get mẹ, ovbi Esther gu e Jerry rre owa vba, but ovbi mẹ gu imẹ i rre owa, gbẹso 1 year, 2 years, I ye Nigeria. Anytime ne I ya rre, ovbi mwẹ do a stay ke mwẹ. My son na big shot. You understand me? Ọmọ ọmọ big shot nọ. Obọ ma gbe, obọ ma vbe gbe ra, obọ ma vbe gbe ivbi iye mwẹ rhọkpa. U get, okay, motherly love, you know, we stay ke, we ye gbe ya rre iye for 2 weeks, for like 28 days na, vbe gbe iye ke kpa. Ẹ, ovbi ọkan ni ya rre do a tota ke mwẹ, ne ọ vbe feel iye. Understand? Ẹ Jerry vbe ọtiẹn nene David ghi goji ghẹ owu iyẹn, ẹ ovbi mẹ rre vbe mẹ. Okay, mẹ a ra round, ba vbe ti marry. 3 weeks ni a gbe vbe Nigeria, ovbi mwẹ ti sẹ eke ni ye. Ọ dian na, wẹ ma mẹ tama uwẹ na. Ọ sẹ Esther was, Esther, ọkpẹn Esther ke jealous uwẹ, wẹ ma rẹn. Ikue o, Esther lele uwa ya ku media na, ikue o. Ikue o, ikue o, Esther lele uwa ya ku media, Esther as Esther khin. Esther, wẹ be platform ọghẹn ne ọ kere vbe asaro ọkpa ma ladu hun, ẹvbo ya gba nẹ wẹ. I ka lele vbe ku, I lele vbe ku. Esther, nobody, ẹvbo ya gba nẹ. Ẹvbo ya gba ẹre. Esther mwẹ ọse, Esther ma wẹ party vbe owa ẹdẹ ne ma rrie owa, Esther ma invite ma vbe party dẹ. Ne iran Esther, Esther ma wẹ party dẹ, Esther, a miẹn ne ọ sẹ owa, a i la wẹ Esther, a i la wẹ Jerry, Jerry mwẹ ọse, Esther mwẹ ọse. Esther, make una tell us, who be una friend? Make dem, we no dey see anybody for una house, Esther. A miẹn ọmwa vbe owa. A vbe miẹn, e birthday, wa vbe wẹ mọ birthday, na vbe miẹn emwa ne wa vbe invite Esther. Wa vbe invite emwa, wa wẹ big people wa ghi, wa ru wa mwẹ igho. E birthday ovbi ọmọ, wa vbe te wẹ birthday ne ọmọ Esther. Mẹ miẹn wẹ birthday ne ovbi uwẹ dẹ Esther, ne emwa na invite ọmwa Esther. Ekhue mu Jerry. Vbene Jerry winna sẹ, Jerry wa winna, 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 winna. Esther, uwẹ rhie ighe Jerry ru. Esther te wẹ birthday ne ọmọ, imẹ miẹn one day ne Esther wẹ birthday ne ọmọ. Say Esther go invite people. A vbe bẹghe wẹ Esther wẹ birthday ne ọmọ o, oghe. So far no wa ladian, Jerry dey work, Jerry dey work, Jerry get passport, Jerry get passport, passport ọ gha gbe ijuẹ. Jerry, wẹ wẹ party nọ mọ, wẹ wẹ party nọ mọ, wẹ wẹ birthday. Jerry, wẹ wẹ birthday nọ mọ. No man dey reach una house. Okpẹvbe okhuo sikẹ owa, a zẹ wa khin okpẹvbe okhuo sikẹ owa, Jerry. Jerry, okpia la wẹ owa, okhuo la wa wa. Iran wẹ oke ne uwa je emwa lẹ ne uwa, a zẹ wa khin, wa wia, owu wa wia. Go vbe esan nọ wa vbe zua, go vbe esan nọ zua. This one wife, ne I mu iran marriage iran ladian. My people, this one wife o. Wa ta lo ghe. A suẹn ghe avbe narrative ba wẹ, e David wẹ ẹsọ ghẹ. E David, a suẹn gbe ba wẹ, e David wẹ. My sister, uwẹ wẹ David wo okhuo, abi ọ wẹ nẹ? Mama ọmọ mebo. Mama ọmọ mebo. Hello, Baba. Uwẹ, abi e David wẹ, e David wẹ, ọwẹ na nẹ? Baba, vbene imẹ ye, ẹ tete emwi na, ọ mwẹ ma sẹ emwi ne I ma rẹn, you understand? Because rhunmwuda ẹbọ, I don't know. I don't. Ọ sẹ ne ọ ghi ya wẹ saga. Bẹghe ọ sẹ na wẹ saga. Ọ gha yan ni kẹ nọ sin. Iran suẹn te narrative nẹ wẹ, David dey chop yes o. E David, yes, wa wẹ, but I gualọ oghe wẹ saga because ena ọ vbe bẹghe wẹ, ọ do a fi imoto David, abi? Ọ fi imoto David na. Ọ fiẹ, that is only thing problem in there because of when the man, ọ wa tu mẹ because the man, iran disturb. You understand? The man, iran kpokpo. Wa miẹn the man na. That is, akpegbe ghi gue. Ẹ rhie the man ka ye. A wa bun gbe. Emwi ne ọ ma khẹke ye, ya bun gbe. You understand? Baby, did they say you're sexy? Eh? Emwi ne ọ ma support because ovbi Ẹdo mẹ vbe khin. You understand? Even ivbi Esan too, iran ma vbe welcome the situation. Iran ma dey happy, but I wa feel David ọ zuọ. That's all. Understand? I wa feel David ọ wa zuọ. Ma vbe mobọ vbe blame nene kun igbe. David ọ wa zuọ. Ọni emwi ọkpa ni wa bẹghe vbọ. How can your ex wey don go marry see the new husband? Esan people, make una come o. Esan people, make una come o. Una brother wey marry, e wife dey go meet e ex-husband, dey follow am dey do wetin we no know o. Esan people, make una come o. David ọ wa zuọ. Iwe ti ne sa vbe zo na, David ọ wa zuọ. Emwi ya wọn David ọ rhie oja ẹre because mẹ fi ghe ezuọ nọ. Understand? David ọ wa zuọ because normal ọmwa ne ọ gele mwẹ rere. Ẹ gu egba vbe nian na. David is 60 years old. But ẹwaẹn ọghẹ, ọ na ye na ghẹ wọn 15 years old. David is like, yes. Ekhue wa mu mwẹ. Ekhue wa mu mwẹ. Ẹ ọ ma gbọn, ẹ ọ ma gbọn, iye Esther damage, Esther is damaging your life. Damage, Esther vbe Jerry damage Jerry. Kakabọ do gbe David, and eke ne ọ ghi rhie na, ya gele wa do gbe David. Ya wa gbe, ya gbe with David. Esther, wẹ wa viẹ ya ladian. Esther provoke everywhere. Wẹ worry, ma rrọọ. Ma wa rrọọ. Oyo. Wa tọ kpẹre, Don Prince. Oyo. Erha mwẹ khin o. Oyo. Dọmọ sa, ọ te sẹ de a? Dọmọ sa, I na wẹ ni vbe la platform wẹ baba. Oyo, a guan. E Prince ọ guan, musician wẹ. Okay, musician. Dọmọ. Okay, koyo. Wa tọ kpẹre. Ẹ na, ma ẹmwẹ ni ma ta na, kpe music vbe na, ẹ rhiẹnrhiẹn ẹse. Okay. Maybe before te sẹ de Sunday, ya host wẹ. U send number wẹ gu mwẹ vbe WhatsApp. Tie WhatsApp mwẹ, ma tie, wa ya rre WhatsApp, u tie mwẹ. So that then a mu, de Sunday, a mu wẹ rre ne u do kpe na vbe fans mwẹ. Okay, Baba, wẹ sẹ kakabọ. Oh, yeah. I really appreciate you. Ẹ ma dọchọs ma ta na okhuo ne ọ wa dọchọs vbe owa ọdọ, ya vbe wẹ vbe Ẹdo vba. Baba, a miẹn eke na na wẹ, ọ wa vbe kpọ, Osanobua, Osanobua rinmwian. Dọchọs wa vbe vbe Ẹdo vba. Ẹ ni kherhe. Okhuo ne ọ ma rre nẹ, okhuo ne ọ ma rre nẹ, ne ọ rre owa ọdọ. Ọ ma ne ọ ya rrie owa ẹsọghẹ ya fi imọto ẹsọghẹ a? Ọnii a kha vbọ na. Wẹ ya fi imọto, ẹtu wa, irẹn fi eya na, ọ ke suẹn fi imọto, wẹ mẹ wẹ baba la lọghọ nẹ. E baba la lọghọ nẹ. Baba la lọghọ nẹ. Iye kevbe mẹ di wegbe ya fi imọto, ẹ do miẹn baba la lọghọ nẹ nu ta. Baba la lọghọ nẹ, baba. Iye. Because ọvbokhan wẹ ẹghẹ ne irẹn na rre evba, ọ wẹ the woman wa sẹ erriọ ni, ọ wẹ a wa wẹ adultery, ọ ne do mu awa yi vbe store, ne do mu awa yi vbe store. Ọ wẹ vbene a i guan na, the man ghi te emwa wa rre. The man ghi te emwa wa rre. Ọnii okhuo ne ọ rrọọ, ọ vbe ugbẹn so, ma ni ikpia na, ma rherhe do wẹ nene emwi a khian gbe okpia, ghẹ, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ fifiẹ rere, maybe ọ ya ye the bas, emwi ne ọ ya mu side ne emwi a, ọ ya ye rre. Wẹ ugbẹn so, ma vbe lalọ nẹ ugbẹn so, a vbe ya ye okhuo ne ma ka mu fua nẹ, a vbe ya, oh, ẹghẹ ni, ẹghẹ ni, ẹhẹn. So, ẹ okpia, ẹ ikpia ya, ẹ okpia. So, okpia ne ọ make decision nẹ wẹ yẹn ru emwi ya, emwi na na, ọ ye emwi na, ọ stand yọ. Ẹhẹn, a nọ, a ya tọ vbe ne agbọn. Ivbi esan, ivbi esan, my brother, ivbi esan, a wa na khin na okpia ni ye ma rre wa. Imọto ẹse irẹn ghi cruise, irẹn ghi cruise imọto ẹse. Bẹghe imọto ẹse. E baba ya we settlement. Eh? Bẹghe we, baba ya we. Imọto ẹse ghẹ, irẹn ghi cruise. Yes, a wi. Ọ sa owa ẹre, ọ si a ye owa nọ ni a rhie ẹba vbe owa. Ẹba gha gbe ovbi esan ni. Ovbi esan ni ẹba gha gbe ẹre. Ọ si a ẹre ne ọ rhie ẹba vbe owa. Ọwọ dọ gha khu mwẹ, isẹ, isẹ zuzu. Ẹvbo ebo na na sunu na, bẹghe ne ọ sunu ẹvbo ebo. Ẹ, okhuo ne kherhe. Ubẹghe ne ima pass, ne ikhuo pass ẹvbo ebo. Osanobua miẹn ọmwa fan vbọ. Vbene ọ rre ogbe okpia, erriọ vbe rre egbe ikhuo. Eh? Now, a family ọkpa na tie Esther Talk Show de Jerry. Iran ghi wa ho owa sẹ vbe media na. Iran, a wa ni na ladian wẹ, o khian wẹ, uwẹ wa wia, uwẹ wia gbe baba. Uwẹ ma vbe miẹn uwẹ ne ọ wia sẹ vbe. Don Breezy, Don Breezy wa te ya fo. Ni kpe record ma wẹ a. Record rrọọ. Wa tọ kpẹ. Ọwọ wẹ wia gbe, a kue ya viọ record ya ladian, a kue kpe record na. Esther, record na a kpe na. Jerry wa ladian, ọwọ uwẹ ọkhan mwẹ wia gbe, Ẹdo, Ẹdo, uwẹ ọkhan mwẹ wia gbe, baba, uwẹ ọkhan mwẹ wia gbe. A wẹ vbọ i sunu na, Jerry ya te vbe dọ sunu. Ọwọ uwẹ ọvbokhan irẹn wia gbe. Ọ na wẹ, Jerry, ọvbokhan uwẹ kpu hẹ a? What the name you will? Ọwọ uwẹ ọkhan mwẹ wia gbe vbe Ẹdo, wa bu mwẹ rre. Ọwọ wẹ ne ọ ya lọ mẹ ya kpẹ. Wẹ. Wẹ ne ọ ya lọ mẹ ya kpẹ. Ọ sukan okherhe ba ẹre, ọ gha sent. I, ne ọ ya lọ mẹ ya kpẹ vbe Ẹdo a? Alọ mẹ iran wa, iran wa lọ alọ mẹ vbe dian, iran lele ukan okherhe ba ẹre. I, a do ye a little touch of ikan ba ẹre. Ọ do ya gu ekherhe. Esther, a wẹ ne a rhie alọ mẹ ikpu, alọ mẹ ọ gha gbe Esther. Esther, a wẹ ne a rhie alọ mẹ ikpu. I, Jerry, a wẹ, Jerry wẹ, Jerry wẹ, my wife toto too dey smell. You see, too dey smell. My people, una come help me. My wife, a wẹ Jerry, uwẹ gba kọ ye uwẹ a. Jerry wẹ, ya mu iwe ye evba, ọ wẹ irẹn te stay. Uwẹ ne wia, emẹ mwẹ, uwẹ ne wia, wẹ a mu unu yọ. E ya mu iye ẹwe, I to ghia. Kabọ, kabọ, ẹ oghe. Emẹ mwẹ, wẹ gba kọ ye uwẹ. Ugbẹn so, owẹ, emwa ni to ẹmwata, ọ mwa dan, emwa ni to oghe, ọ mwẹ ẹsi. U ke miẹn okpia ne ọ ta wẹ irẹn ru egbe vberriọ, ọ khanmwa. U ma understand? Ugbẹn so, a vbe lalọ nẹ, just that wẹ, a i le erhunmwu wẹ, okhuo ne u lele khian, eh? Ọ wan si asikpi iyẹn na. Ọ wan ya si iyẹn. Wẹ ne ọ sunu, like music, do rhie Jerry, do mu ẹbọ gbe Jerry, do rhie wan mu ẹbọ gbe Jerry ni ma la rre, like video. E music wẹ rre evba. 810. E music wẹ rre evba, kpe video. Ọguẹmwẹ. Epa la mudia nẹ, a i ku, danmwehọ mwẹ, okhuo guan na, u na mu picture otọ mwẹ ladian, wẹ ọghe owẹ ni, ne I ka mu ladian ni, mẹ ọ wẹ, I gha gbuẹ fo, te u khan wu vbe ọnọna. I gha ma wẹ fo, Edo Peace save wẹ, I gha gbuẹ, I gha gbuẹ Aiku, Aiku ne ọ lọ sho, vbe David ka le kia yọ wẹ, I gha gbuẹ fo. Evoice okhuo guan na, ọ kpia, ogun gbuẹ Aiku abusu ughu, u vbe dẹ a, u fian wua, ogun gbuẹ gbe Esther. Ke ne ọ mu picture ni guẹ, I don't fucking care about that picture. But I gha gbuẹ vbe ọnọna, hey, I gha han ya sa mẹ ju unu. Owẹ ha ya gbe uwẹ, owẹ ma na salọ ju avbe ye na. Uwẹ imẹ, picture ti mwẹ ne uwẹ mu ladian ye page uwẹ ni. Uwẹ tu ziti rọ, atiti ko ukhin. Ya khama wẹ wẹ udukhun atọlegbe ghe ọtọtọ. Wẹ na drop ẹre Aiku. Wa ti kpẹ vberriọ, ọ ma wa ti kpẹ vbe ẹrhu ka, ma nu rue nana wẹ, abi? Complete. Ye ti vbe ru, ye ti vbe ru camera. Ọmọ mẹ Baba Don Prince. Gua Aiku guan o, Aiku a werriegbe suẹn o. Aiku a werriegbe suẹn o. Yes, a werriegbe suẹn, because mẹ nọ wọrẹ dede ni, o je ke de bi. Wẹ guan o. Itie, itie, itie emwa na. Aiku, mẹ ma understand Aiku, mẹ ma understand Aiku. Wa Aiku guan ghe dede ni, ne gu mwẹ do ya mu ye si gba ọkpa kua. Rhunmwuda wẹ ma na vbe calm down vbe ma sa na. Musician Kazegbe nẹ, Kazegbe nẹ, mudia nẹ, ni tie Aiku nẹ. David na wọ wẹ, ọ ma miẹn emwi rhọkpa ru yọ ni. Ja ni tie Aiku nẹ. Imẹ gbe ne ọ mu dede dan ni. Mama. Gogoro. Ituẹ, mama, u tie mwẹ vbe na, uwẹ ọmọ lady ọkpa na tie, uwẹ ọre David ya store platform, ọre platform ọghẹ. Uwẹ lady ni, uwẹ fake account, uwẹ mu picture vbe uwẹ ladian. Uwẹ ni tama ne ọ viọ ẹre. So now, mẹ tama ọnii nẹ ne ọ viọ picture vbe uwẹ ne ọ rre platform ọghẹ ẹre. Ọnii wẹ irẹn viọ ya ẹre na. Imẹ i ba, a wẹ ọtẹn ọmọ mẹ ebo wẹ i mu ladian, wẹ saga ọtẹn ọmọ mẹ ebo odọ, ọtẹn ọmọ mẹ ebo a vbe wẹ ẹre. Mọ guan, mọ guan Aiku, mẹ nọ, mẹ nọ, mọ wẹ, a de page mẹ. Ọrẹ emwa na na, wẹ la de, ọrẹ emwa na David, ọrẹ platform ọghẹ. Mẹ nọ. Ọrẹ emwa na na, ọ viẹ avbe picture wẹ ye emwi nẹ. Wẹ tama wẹ, respect gbe. Ọrẹ emwa na na, wẹ ya check picture, picture wẹ ghi rre evba na. Ọ fẹ guẹ tọ kpia vbe uwẹ a, wa gu mu ọghe ba ma ni. Ẹ mọ guan na, yes, mẹ si na, wẹ wẹ ni mẹ tama, mẹ tama, but imẹ i ba na, tama imẹ wẹ mu, wẹ suẹn saga ọtẹn ọmọ mẹ ebo odọ, mama, ena ma o. Ena ma o. Mama, ena ma o. Mama, emwa ya ghe wẹ o, emwa ya ghe wẹ. Emwa ya ghe wẹ. Because ena ghi ma, ivbi Ẹdo wa ghe a te emwi ne ọ ma, because wẹ ọ tama mwẹ, uwẹ lady na, uwẹ ọ viọ picture wẹ, na, I vbe tama wẹ viọ picture mama Aiku ye platform wẹ rre. Now, again, na wẹ picture ghẹ ghi rre evba. My sister, ọ mute egbe. David. Emẹ pẹrẹ wa. E picture ghẹ ye rre platform wẹ a? Ọ ma gbọ nẹ, I ma viọ ẹre nẹ, abi tọ zagha, I ma viọ ẹre nẹ, a wẹ gualọ saga ye akhan, wẹ gua viọ bu wẹ a dee. Wẹ mudia, wẹ mudia, wẹ mudia, wẹ ghe, tama wa ba wa gare wẹ, mo use sense take do am. Mo use sense take do this thing. Una dey hear me so? Mo use sense take do am. So because me no understand Mama Aiku again. Now, Mama Aiku, matter wey you carry come, you see say truth don dey come out. For you to join me now, dey fight the truth. Mẹ ma ghi understand the Mama Aiku o. Unu keke wẹ ya deba mẹ na gue, wẹ gualọ ẹmwata, a si ẹmwata ladian nẹ na, mẹ ye side wẹ ghi ye vbọ. Emwa ne uwẹ use fake account, mẹ tama iran ni wa wa see, mo na remove Aiku picture. That's why I dey tell all of them. Now, Aiku, anybody wey, even those na rats, come put Aiku picture for this thing, Aiku go say na Ọmọmebo. Wey you know say na presenter. Any people can take your this thing as a presenter. Mama Aiku, take it easy. Take it easy, Mama Aiku. U ma zẹ mwẹ na, wẹ mu matter rre, na matter na zọlọ na to see truth inside the matter. Wẹ ma na i miẹn matter na. Wẹ ghi gbe, nene, wẹ na wẹ sẹ ọmọ mẹ boy na, ọtiọn ọmọ mẹ bo ne ọ ma ye gu wẹ guan, ẹ wẹ wa gbe na. A senior brother ọmọ mẹ bo wẹ gbe na, has he offended you in any way? Mama Eku, la o. La o, Mama Eku, I ma na do miẹn wẹ, ma vbe uwẹ, iran do rhie ima vbe uwẹ do ya khian oghe egbe, ọ ma make sense, because ke iran wẹ na, iran ma vbe uwẹ khian oghe egbe, because mẹ te a si mwẹ oseghe ne ọ maa wẹ, oseghe ne uwẹ mu rre, mẹ bẹghe mẹ fu uwẹ vbe uwẹ, na uwẹ ghi si mẹ, oghi mẹ ghe otọ. Wẹ i gbe, ọ gha te David wẹ mu ladian ba wẹ, tẹmwẹ David ba wẹ, David ọ to ghe rre, wẹ ma gbe sẹ David a re, wẹ sẹ ọvbokhan David a re, ne ọ do a fi imoto David. Na ọtiẹn nena, wa ma ye gbe iran sẹ a? Mama Eku, a vbe gbe iran sẹ na? Ẹmwata rre nena wẹ, mẹ ma ye understand uwẹ, Mama Eku. I vbe rinmwian wẹ wẹ wa si. Olokhuo khian gbọmọ, ọ yi igho giẹ. Aiku ghẹ wẹ ghẹ wẹ ghẹ wẹ. Aiku ofẹn nọ, ẹ? A gha biẹ ẹse wẹ ne ọ ladian. Ẹni ya ru vbe uwu owa vba ni, esi tie ọkpa ma ye. A gha biẹ ẹse, ọ ladian. Because Aiku a do gberra egbe egbe. Ọ wẹ Frank ọ mẹ ye uwa. Ẹni Frank vbe ya winna. Ẹni Frank vbe ya wọghẹ. Ọ wẹ Frank ọ mẹ ye winna. Ghe dede nọ frustrate. Wẹ bẹghe a zọlọ ẹmwata ladian, ẹ ne uwẹ deba side na miẹn ẹmwata. Na wẹ ye deba vbe side ni to ghe, Esther nọ to ghe, Esther nọ hoa, Esther nọ zua, ya ghe Esther ru ebiebi na, ekhue ma gie mu face ladian, wẹ a support Esther. Mẹ deba gbe otu erriọ ma dan, ẹ. Avbe otu nọ nẹ, ni, wẹ, mẹ deba otu ne te ẹmwata. Mama Eku, otu ne te ẹmwata, Don Prince deba ẹre ya nọ. Esther mwẹ mwẹ vbe social media, Esther zuọ. Iran mu oghe ladian social media, ya finish marriage okhuo na. A rhie oghe ya finish marriage okhuo na. Now, ọmwa do ladian nẹ na, ne ọ i zọlọ ya ladian. The same okhuo, mẹ miẹn ovbi Ẹdo, ne ovbi esa ne egbe ọhọ, ọ rhie okhuo, ọvbokhan ya jo wẹ ẹsọghẹ, ya fi imoto ẹsọghẹ. Mẹ miẹn, ọghe Etie Jerry na mẹ na miẹn. Ọghe Etie Jerry na mẹ na miẹn. Now Esther will now come out, ọ support okhuo na wẹ ne ọ ma nọ wẹ, ọhọn ne ọ rre owa ọdọ ghẹ, ọ ma mean wẹ he can go to his ex-husband and do anything. Erriọ Esther wẹ, erriọ sunu na vbe social media. Ọnii iran ghi ma wa ẹre wa ni vbe Ẹdo. Such is life. Such is life. Mama la musician mwẹ rre emwa na, you know, ka do a rhie music ya gbe Esther mẹ. Esther mẹ miẹn. Ma o, iye, iye vbe iye mwẹ, egbe wa oghian mwẹ o, gele gele, ima bu nọ dee o, gie gele o. Esther, u rhie obọ ye emate Don Prince rre. Emwa wẹ asu na, wẹ sẹ, eniwa ne wẹ asu wa lare, musician, lare, musician, musician, musician. Eniwa wẹ asu wa. Musician, musician, musician. Mẹ ma ta sẹ musician mẹ na. Musician, I wẹ rhie uwẹ ne ọ wia ya si wan, Esther uwẹ ne ọ wia. Esther o, ne uwẹ wia o. Esther o, ọkpa iyo wa dọrre ya fi ex-boyfriend imoto. Oghẹ ọ khian gbuẹ o. Oghẹ ọ khian gbuẹ o. Iwẹ oghẹ ọ khian gbuẹ o, Esther ne ọ wia. Esther ne uwẹ, khian ma mẹ ne ọ wia na. Ọ gha wia vbe owiẹ, ọ ghi wia vbe afan o. Ọ gha wia vbe afan o, ọ ghi wia vbe asọn. Wa mọ obọ sẹ ne uwẹ wẹ ne wa wia vberrian na. Wẹ ne ọ gia mẹ, wẹ ne ọ gia mẹ. Ukpẹ ẹsẹ abi uya mẹ kan. Uwẹ ne ọ gia mẹ o, na tie pisi pisi fast. Esther o, ne uwẹ e wa wia. Esther o, ne uwẹ e gia mẹ. I do le ẹmwata ma wẹ o, Esther ne ọ wia. A ru wẹ wia o, ẹmwata, a ru wẹ wia. La wowo iyobọ mẹ rhie gu uwẹ na o. Tama wẹ Jerry ọta, u gha Jerry, isamẹrẹ yere, u ghi mu kan o yọ. Usalọmi kherhe, u ghi tue ya mẹ ni o. U zun mwẹ ya, ne u mẹ ke ya kpe uwu wẹ ẹse. Ẹdo ye fashion ya gbẹlẹ ikpia ni rre ẹvbo ebo. Esther o, ne uwẹ eghian miẹn mẹ. Esther o, wẹ nọ wia. Esther, uwẹ nọ wia. Esther o, uwẹ nọ gia mẹ. Uwẹ nọ gia mẹ o, amọ na wa khin. Uwẹ nọ gia mẹ o, amọ na wa khin o. Esther o, nọ gia mẹ o, Esther o, ne uwẹ wia. Esther o, uwẹ wia. Esther o, uwẹ wia o. Esther o, uwẹ wia o. Esther o. Wa fi nẹ, wa fi nẹ musician nẹ, wa fi nẹ musician nẹ, wa la ọ. E musician ne ọ wẹ egbe, wa fi nẹ, wa la, wa fi nẹ mẹ, wa fi nẹ. Wa fi nẹ mẹ o, musician ne ọ wẹ egbe na, wa fi nẹ mẹ. Wa fi nẹ mẹ, wa la ọ. Wa fi nẹ mẹ, Esther o. Musician ne ọ wẹ egbe. Brother, you expect your way nu ẹ. Mudia, my brother, wa tọ. My brother, ẹhẹn, uwa ya, yo, wa ti mẹ rere, ọkpẹ ne a ya san ni wẹ. Ya ọkpẹ ne a ya san, imiẹn wa wẹ, a wa wẹ saga kugbe mọ, a wa gha miẹn igho, wẹ worry. E fast mi a gha bless wẹ. Ọ vbe na i wẹ egbe la na. Esther, ọdafẹn Jerry a tie, Jerry, ekia ye tuẹn. Wẹ ni ta na, ekia ye tuẹn. Esther tama ima wẹ, ekia wu irẹn ye tuẹn. Wẹ, a wa na tama ima wẹ, uwẹ wia. So, Jerry, ọ ya wa ẹre, ekia ye tuẹn. So, gi ma rẹn vbe agbọn wẹ, vbe ọ gu mu ekia ne tuẹn ya dia agbọn. Jerry, wa gu mu eghian nọ kherere. Jerry, wa gu mu eghian nọ kherere o. Ekia nọ tuẹn, ekia wẹ ma so toto Esther o, ọsẹ nọ na complain. Jerry o, wa gu mu eghian nọ ye tuẹn vbe ikpia bọ mwẹ. Jerry o, I ma rẹn ne uwẹ ru. Jerry, wa gu mu eghian nọ tuẹn rre o. Ya, ekia, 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 ekia ne tuẹn. Ekia ne tuẹn. Ọ ya ru egbe ikhuo. Ekia ne tẹkẹ, ẹmwẹ emwi ne ọ ru egbe uwẹ o. Jerry o, u gha rrie agbọn vbe arriaire o. U rinmwian Osanobua, ọ rre ekia ne ọ ta nuẹn, ne u miẹn eke na ya do izigha khian. Okhuo ghi ghẹ ya wẹ vbe arriaire o, oko. Okhuo ghi fi imoto ẹsẹ ọghẹ o, vbe ẹdẹ ọvbehe. U gha gua dunmwu odẹ la ne u dunmwu ẹse, u ma gua dunmwu ẹwẹ rre, Jerry mwẹ, ekia ne tẹkẹ. Ekia ne tẹkẹ, ẹmwẹ emwi ne ọ ru vbe egbe uwẹ. Ẹmwẹ emwi ne ọ ru o, ekia ne tuẹn, ẹmwẹ emwi ne ọ ru. Wa ma ghe mwẹ ghi ivbi Ẹdo mwẹ o, ekia ne tẹkẹ o, ẹmwẹ emwi ne ọ ru o. Jerry mwẹ, u gha dia agbọn. U gha dia agbọn vbe arriaire. Rinmwian Osanobua o, ne ọ rhie ekia ba wẹ kia o. Wẹ rinmwian Osanobua, ne ọ rhie ekia ba wẹ kia, ne uwẹ miẹn eke na ya gua gua Esther sẹ o. Esther ghi feel wẹ o. Ukpọn vbe ke ghi sẹ otutu wẹ, u gha wa rhie ẹre ya, ọ ye vbe ku ọmọ zagha uwẹ kpo o. Lahọ wo, ne u na erhunmwu Osanobua, u gha ta agbọn rriọrre, ne a mu ekia ne ọ ta nuẹn, ne u miẹn eke na ya lu Esther. Ekia ne tuẹn, uwẹ ne ọ wia o. Wa ghẹ ghi wọ na rẹn, Don Prince mwẹ ghe ne erha mwẹ. Wa wẹ iyobọ ne ọ tọn uwẹ o, wa wẹ nẹ, wa gu ẹrẹrẹ mẹ di nẹ ko, ne khian khian ya kpọlọ o. Wẹ ne ọ gha die Ẹdo, ọ gha sẹ Ẹdo, ọmwa ọkpa ni gha mu nẹ ne gie mẹ ke na gha niẹn yọ, niẹn yọ, niẹn yọ. Wa ya, wa ya. Avbe nẹ wa la wa fi nẹ. Emẹ mwẹ, Esther Kpọnmọ. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia, ta. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Ẹhẹn, ya rhie track ne ima. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Uwẹ wia sẹ dustbin. Uwẹ wia sẹ ekọnkhọ. Ena gbe yu, ena gbe lẹ, a gha kie ẹre o, ọ ghi gha go. Esther kpọnmọ, wẹ ọghe iran ye nian oko. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. U gha rhie alọmu, u ya kpẹ. Wẹ gha zunmwẹ, u ya kpẹ. Wẹ gha rhie alọmu, u ya kpẹ o. Esther kpọnmọ mwẹ o. Ẹse, ọmọ mẹ bo, ẹse. Uwẹ ya kapate, uwẹ wẹ ma kapate. Uwẹ wẹ ghi nọ gbọn mẹ dọkua. Ọ na te pisi pisi fọ. Wa kue picture style nọ kpẹ o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ. Kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Iwẹ ne uwẹ rhie alọmu ya kpe uwẹ wẹ. Iwẹ ne uwẹ rhie uka uba amẹ ni. Wẹ i zunmwẹ, u rhie ba wẹ o, u ya kpe uwẹ ni o, ne ọ miẹn na gha win o. Esther kpọnmọ, u gha dia agbọn rriare. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia o. Esther kpọnmọ ne uwẹ wia. Oh, imẹ vbe ọga khin, ọga khin. Usi wan gbe, my brother. Usi wan gbe, my brother. Emẹ vbe ediọn ọmwa ma wẹ wan. Ediọn ọmwa wa nọ. Ediọn ọmwa ma wẹ wan. Usi wan, Jerry, Jerry Urema. Jerry, mudia dẹ. Jerry Urema. Jerry ma fi ove. Ọga. Ma gberra vba nẹ o, Ẹdo, ma gberra vba nẹ o. A ne yan ya te ya ghi ma. Ma gberra vba nẹ o. Eke ne yan wẹ ghi ma gha dee. Ma gberra vba nẹ o. Te Prince mwẹ gha sẹ ni mwẹ nẹ o. Te Prince mwẹ, uwẹ sẹ, ne u na mu mwẹ ye platform uwẹ o, Te Prince mwẹ. Lady B, uwẹ sẹ, iye mwẹ ne ogie. Wa wẹ sẹ o, avbe iran ọmwa mwẹ. A gberra vba nẹ o, a gberra vba nẹ o, a ne yan te ya ghi ma, wa gberra vba nẹ o, eke ne yan ghi ma gha dee, wa gberra vba nẹ o. Arre wu mẹ nẹ ni do gha kpe. A i mẹ Don Prince ne ọ tie mwẹ o, ni do gha kpe ni ẹn. Musician mudia, David, I quote you about when you drop a picture. David, you dey hear me? David, wẹ yere evba? Ẹ, rre evba na. Ẹhẹn, mama, I quote you about. Or when you drop a picture, ọtẹn uwa ye evba rre nẹ. So that time I no loud. Ne support Esther ye matter na. Ya finish live video ne ba ya tie ni ma guan. Obu wẹ na, wẹ gua viẹ, ya ma. Esther manipulate. Esther no, u da Esther hin. Ọ ma gbọn Esther khian. Ọ ma gbọn Esther khin. Esther nọ ya fi wẹ ye with Satan, with Jonathan. Esther, Jonathan, Ubazi. Jonathan, Ubazi. Ughe, ughe yan Satan. Ah, Esther, uwẹ de, I gha gbuẹ fo, uwẹ wu. Esther, Esther ghe ya, wa na ghe, ọ ghe ya. Mudia, I Esther, Buba Ozi, a boyfriend of Kenya te Jonathan. Madam talk everything, madam talk everything. Ọ ya ghe. E Jonathan na lele Sato ni, that man ni, ex-husband ghẹ, ọ na, iran eva na date, iran eva na marry. Ọ mu Esther rre na. So Esther na ghẹ with Jonathan Buba Ozi. Ọ yi sẹ, ọ nọ sẹ Sato na khuẹ ye owa rre. You understand? So, ọ yi kpa nẹ, ọ na do miẹn tit fall apart ghẹ Jerry. Sato, ọ wa nọ ya ghẹ ni, wa mwẹ picture ghẹ a? Mẹ a gualọ ladian, ya wa mu ladian. Jonathan tie the boy, Buba Ozi the boy, ye Jonathan a tie the boy. Jonathan tie the boy, Jonathan. Jonathan, ẹhẹn. So, ọ yi biẹ ọmọ ne ọ biẹ na ghẹ e piu piu, ọ ghi mu shẹshẹ ne ọ biẹ na ghẹ Purity. Ede ne a ha wẹ dedication Purity, Buba Ozi vbe nọ. E boy na vbe a rre evba, nene Jonathan. Ọ wa rre evba, epa, ọghe na ka rre ba, ọghe na na ka wẹ nẹ, ya khuẹ nọ, a ye tọ vbe, ya ede. Iwe saga na tọn, ọ tan, wẹ worry, a wa gbe ya. Saga kill saga. Ọ tan, wẹ ni a worry. Gere, gere, wẹ ni a wa mu egbe. Mẹ ne ọ gba ikula wa, you want to bother with me? Uwa sun uwu Esther. So, ẹvbo na sunu, ọ gha iku, man wa iri matter iku ba, because they want to hide iku. Because Esther kpa iru matter na na, Esther gualọ ọmwa ne ọ rhie ba egbe. Aiku ya wọn, mama Aiku te iye yọ because ni. Igere Aiku gbe sẹsẹ yọ. Iku ẹguan. E mama Aiku iye nẹ, e Frank iye nẹ. Yẹn mẹ gualọ ọmwa ne iran mu ba egbe. We are watch, e Frank iye e matter na nẹ. E mama Aiku te iye, but yẹn ye try ni ye ri ku te mama Aiku. Ya ye guan ni guan, ya ye gue mama guan. Ma sa vbe na. So we are bẹghe Esther, ẹvbo ya iye nẹ. Iye gualọ na ọ ya rhie ba egbe. Incoming call. Incoming call. Wẹ ni ta? Incoming call. Iye ni ta pa? Iye ni ta? Alpha, brother, if you want this to Wa ta, picture te mẹ mu ladian, wẹ mẹ HIV ọkpa mwẹ, ọ zẹ okhuo, ọ rhie okhuo ye owa nẹ. Uwa mẹ baby mama, ena, ena ọkpa ọ bun, ọ bu mẹ wẹ bọ vbe biẹ nẹ. A bitter baby, wa bitter wu. I give you attention. You are a loser forever. Mo mọ gẹ ne ọ yan mọ, a bastard, ọ biẹ, ẹlẹgbẹ na, goodbye to you. Bitter baby, goodbye, Segobe, bye. Wa viẹ ye baby papa, kpa nẹ, ọ ma rre nẹ, ebo vbe biẹ nẹ, ka ba e, minus o, uru wẹ na ni o. Wa gbe o, wa viẹ khian, wa so wu. Wa bẹghe ne ọ sunu wẹ agbọn na is very, a na gba oko otọ, a na mu imẹdẹ emwa rrie otọ, a bẹghe ọmwa ne ọ rhie ẹvbo. Emwa ni rhie ẹvbo lọghọ na, na rẹn, uwa na gba oko otọ. Avbe emwa ni rhie ẹvbo, wa ho na mu ne iran, iran easy na rẹn. But a na do a wẹ ọgbọn gberra, ọgbọn gbe iyu, ọgbọn gberra, ọgbọn gbe iyu. A rere miẹn azẹ ne ọ kpokpo ọmwa. Musician Itogia. Musician. Musician. Musician, ọ kue rre emwa. Iguẹrọ, baba. A gha miẹn, ọ wa tie ẹre. Ya sẹ tama. Ure ma vbe a tama musician. I ma wa mu yọ. Iwe azẹn ne ọ rhie aro. A ma na, vbe ya ta ẹban, azẹn ne ọ rhie aro. Vbe ne ya ta ẹban. Okay, na forget to talk. Ọ wa tie Esther. A wẹ okpia ne u ka marry, u ghẹ ye ọhun. Uwẹ wẹ ne iran hia ladian media, ọ ladian, ọnii na bolo fua. So, musician, akhuẹ, a invite wẹ. No wahala, baba. Eni ne uwẹ ya si wan vbe akhuẹ. Esther kpọnmọ, uwẹ ne ọ wia. Uwẹ Jerry ọ tama ima. Ya couples wan ladian, akhuẹ wa gbe ne ima. Esther, uwẹ ne ọ wia, Esther kpọnmọ. A wa na tie Jerry, ọ tama ima uwẹ wia. Ọ wẹ te uwẹ ye sẹkẹsẹkẹ, uwẹ go. Wẹ ni tẹ ne I ya mu unu yọ, ọ wẹ te irẹn je hospital. Wẹ ni ta na. No wahala, baba. Isẹ a wa e, akọn wa dele vbe unu ẹn, di I ka kpọkpa mọ wẹ, akọn wa dele vbe unu ẹn. Iwan bunu a so akhuẹ. Ima a wa re, Esther, a wa re, nene a tie Jerry, a kọn wa dele. Wẹ ni ta, a kọn wa dele. Wẹ miẹn okpia guan ko a dele gbe. Wẹ miẹn gbọ ni dẹ. Okori hin. Eh? Oko ye ke bẹrẹ oko nọ. Wẹ miẹn gbọ na dẹ. Okpia guan, a kọn a dele gbe. Ma vbe miẹn gbọ dẹ. Okay, a ma wọ kpa, de ni ma wọ kpa. Ni ma wọ kpa. A ghe video na o. Video ni a ma wẹ na. Ọvbokhan mẹ nọ. A ghe video na. A ghe video na. A ghe video na. Ah, ah. Emwi devil, o mẹ emwi devil nọ ya. Ugbẹ bẹghe. Ugbẹ bẹghe emwi eso. Ibẹghe, baba. Ibẹghe. Ikpẹ nuẹn. Come and say na my wife. Ọvbokhan mẹ nọ ga. Dade. Ẹwẹ, you come and say na my wife. Ọvbokhan mẹ nọ ga. Ẹwẹ, ẹwẹ. Ẹwẹ, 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 ẹwẹ. You come and say na my wife. Ọvbokhan mẹ nọ ga. Ẹwẹ, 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 ẹwẹ. Okpia la kọ dele. Iran ka gbe kpa ya kọn a. Ẹmẹ, a ki mẹ gba gha kọn ẹ. A kọn ẹ, a kọn ẹ dele hia. A kọn ẹ ghi rhunmwu. Ediọ wa, a kọn ẹ ghi rhunmwu. A kọn dele. A kọn ẹ ghi rhunmwu. A kọn ẹ ghi rhunmwu. A kọn ẹ ghi rhunmwu. Lare, musician. Musician, the one na asu ne a kọn ẹ ghi rhunmwu. Wa ya sọ ni. A wa mu ya kha khuẹ. Na mu ya kha khuẹ. Iye, wa mu ya kha khuẹ. Wa khian sọ ni, wa ya sọ ẹ, okpia na kọn ẹ, wa na mu nẹ. E Jerry nẹ ghi wa kọn unu, abi wa ya sọ ẹ. Ya, I gbe uma wẹ, a khuẹ, a wẹ, a wọ ni. Iye na, a wẹ, my brother, uwẹ wa deba mẹ, a wa gbele khian, ẹ mọ mẹ rẹ, a wa gbele khian, igu ẹrọ. A mẹ bian, wẹ wa musician mẹ na, ya wẹ a gbele khian, okhuo gha gbe khian, uwi sẹ. Iran winna wa, isẹ. A vbe leru ne khian. Awa. A leru ne nọ kpokpọ wa. Awa. Okay. Ahwẹ, iwe, uwa send that cat, I'm going to bless you 50K. Wẹ wa ya wọn biẹ. Wẹ a kpin wan, abi wẹ wọn biẹ, wẹ wọn biẹ. Wọzẹ. Wẹ a wa kpin wan, wẹ yan eguda wẹ wan abi, wẹ a wọn star wẹ wan abi Guinness. A stout. A Guinness, abi? Yeah, a Guinness. Wẹ wa viẹ nẹ yo, isẹn wa viẹ yo da wa. Uwẹ chief, uwẹ chief. Yata. Wa tọ kpẹ. Ugi ado wa khuẹ, a khuẹ ugi ado. Oi. Oi. Ewe, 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 dia saga, saga wa gbu ẹ. Oi. Oi. You come and say na my wife. Ọvbokhan mẹ nọ ga. Ewe, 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 ewe. Emi sha vbe giẹ, emi sha wẹ vbe giẹ. Ewe, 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 dia saga wa gbu ẹ. Emi sha, wẹ bẹghe emwi wẹ na vbe giẹ. Wẹ bẹghe, ọnii ọ gu ima gua media. Iran wa mudia na wa, ogho oghe iran wẹ saga. A kọ ẹ dele the public. Yọ tama ima wẹ okhiẹn. E video ne ya ta wẹ okhiẹn, wa sẹ de ya gun mwẹ. My sister, ya gualọ video nọ ya, e video nọ wẹ okhiẹn, nọ na wẹ okhiẹn, uhẹ wia. Na wa ya sẹ de ya ni do a kpe ya ni ya vbe akhuẹ. Ni mẹ bẹghe wẹ, egbinna ne Jerry vbe okhan egbinna, te ọ ma sẹ ne ọmọ mwẹ ebo vbe okhan egbinna. The fact wey Jerry and his husband fight for media, e pass the one wey Omebo fight, but iran na do pretend yọ ghe iran. A ghi iran na khu Jerry, ọvbokhan Jerry, a na khu ọvbokhan Jerry fua. Na, ẹse ọghe adulterous, iran ghi mu ne Jerry, because iran only destroy Jerry. They want to destroy Jerry. And okhuo ẹre, ẹse ọghe na bu adulterous, oghẹ vbe emwi ya, ọ mu ye owa vba. This is what Jerry and your husband need. Because wa rẹn ghe the men, wa ta vbe eke, wa ta vbe eke David. A market now. A market. See shame and disgrace don enter una body. A market. A market. Wa gbe o. So, mẹ, wẹ ni ka ya khu mu egbe. No wahala, baba. So, asọn na, u send that card wẹ mẹ. So that no wahala. Make it wẹ wọn. Dọmọ sa, wẹ sẹ kakabọ. Wa ya, ne uwa kpe mẹ ba, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Vbene uwa ya suẹ, wẹ Esther, uwẹ ne ọ wia, vbene u ya suẹ. Pray ne blogger muẹn, blogger muẹn wa khuẹ, wẹ a suẹn trend ka khuẹ kpa. Avbe blogger ya mu iran do mu picture, a do mu picture Esther, a do bi uwẹn bigọ, iran do mu Jerry, a miẹn uwẹn nọkpa, a bi uwẹn bigọ. Musician, ẹ muan, Esther ya gbe rest in peace ye picture, ẹ muan saga, saga ẹ gbe ọmọ nọkpa, but ọ ghe Esther na, ọ do wu obi mẹ. Esther ya gbe rest in peace. Ọ gbe ye baba na, mo gbe Esther la wa. Imi a suẹn a gbe rest in peace ye Esther vbe Jerry picture ya na. Ke David ke ya, ke David o, ẹ David. Ọ wa tie, ke a wa gbe RIP le ni ya picture. Ah, Esther, wẹ mẹ miẹn saga. RIP ya igbe yo, i post ya lele na da vbe. Saga continue. Wẹ ma miẹn saga, uwẹ wẹ ba wọ ni wẹ a threaten musician. Musician mwẹ na wẹ gbe, ẹ mu e saga. Musician mwẹ mu e saga. Akhuẹ, e family wẹ Esther, ya gba RIP lele iran ya gbe. Wẹ tama wẹ na, e David a gba RIP yọ egbe. Mẹ mu egbe iran nẹ. Wẹ. Iwẹ mẹ mu egbe iran nẹ. Mẹ ọkpa.